glory, worthy to receive honor, worthy to receive all our praise today. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, worthy to receive glory, worthy to receive honor, worthy to receive all our praise today. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Epaia, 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 epaia leani, Yeshua malo. See, it's the Tawia Levina, Hansoa Malefa Maoni. It's the Tawia Leani, Oatato Bina. Via Leli, Via Masiti Aoia, Via Leli, Fanele Lona Suafa, Via Leli, Via Masiti Aoia, Via Leli, Fanele Lona Suafa. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Hallelujah. Matsopatimo Yesu leneitai. Good to see our church family again this morning. Fatalo fatu sofa manumalo Yesu keriso. Fatai le swafa le. Watatu toe mafutai leneitai au. Amen. Fatai fo ile tua. Ilana fa amalo longa. Ile tato ainga leneitai au. Au tato sauni tato te vivi masisiva. Ile tato tupu. We're just gonna sing this song. Fili fili ya onto. Boai tato te au au nai leneitai au. Ele o Latino. Amen. Ele o neo Latino. Au le tua le tato te au au nai. Hallelujah. Filioto ile asone o aye au au na
fasaloto mai Nansela vea imai foi tato ya so faingata o mai Fili oto ile asone o ai e au nai au malo aina Esuma uele so fa bye Muli pe ya Yesu Awa oia ua fasaloto mai Natsela vea imai foi tato ya so faingata o mai Lene yo uso pele ya onso tumau Malele fanga etia ile atua Yalu anuloto famalolosi ile naluena aleli Malele au no oto iloa Ele se me afale au ma Lo tosinga Fili oto ile asone O ae au nai Au malo aina Esuma uele tofa bye Muli pea ya Yesu Awa oia ua fasaloto mai Natsela vea imai foi tato ya so faingata o mai Mene yo uso pele ya onso tumau Malele fanga etia ile atua Yalu anuloto famalolosi ile naluena aleli Malele au no oto iloa Ele se me afale au ma Lo tosinga Loaina pele ileli Famalosima Sabatina ileli Famalosima Tupulanga talabo ileli Famalosima Lotua malosi oia Malosi otsuma fayai Loaina pele ileli Famalosima Sabatina ileli Famalosima Tupulanga talabo ileli Famalosima Lotua malosi oia Malosi otsuma fayai Lene yo uso pele ya onso tumau Malele fanga etia ile atua Yalu anuloto famalolosi ile naluena aleli Malele amono oto iloa Ele se me afale au ma Lo tosinga Loaina pele ileli Famalosima Sabatina ileli Famalosima Tupulanga talabo ileli Famalosima Lotua malosi oia Malosi otsuma fayai Lotua malosi oia Malosi otsuma fayai Lotua malosi oia Malosi otsuma fayai Talofa le aingo le tua le nei tai au. Faina tātou tū la ia, fai tātou tala muli tātou wha talofa i le ngangu pa ia. E tātou tū la i le nei tai au wha mole. Fa mai a fai e wha sa o loto tātou e le atali, e
whaasa o loto wha maoni. A tātou o mai fo ila le nei tae au. Mo tātou ilo, tātou tangata ua whaasa o loto ina. Amene. Te e amene o ia te o e pe a whai e mo iwa. E moa. Tātou fo lau tangata ua o ina. I le fionga le atua. Me lea. Ia tau stai mai a tap. So mai iluma. Please. Leave your seat, leave your family, leave your village. Just move forward. Tu na no foi vai ngala toi mai. Tele se ma na yo melo le mai le aingo le tu mai fatasi. Fa mai pe yo le fulu vo le o le oti. La lo wi fo tasia wa umona sele la tauta le pese so mona. Amen. Ai vai le ma na ya. Te loa fo i mana ia le sino fo le luma tua tu la fai pese to fia tato ia mai la le mana io le nei tai au. I may say good morning church. Vi ia le nei tai au. Lama yaso le stato lotu ai whaftai le atua lena moa le wanoa e te lotu mai ai te tono le fale lunga e o lo moenga pe a whai o lungo le moenga o whele mele na e mafuta mai tae au mai aso lea. But this morning sel mana i al tato mai le fale o Yova ia mai la sau pati mo Yesu le nei tae au. O e o a e fale o Yova Fammi o lātou e oa i Yerusalema. E taulo le alu Yerusalema e alu e tapuai. Ma e oa e. O e la e oa e fie fia. Lātou te oa e fie fia e whai taulanga i le tua. Amen. Bi e Yesu le nei tae au. O le nei wa ia te tātou le whai taulanga sili. Wafio atu le langi o Yesu o le alo le tua. Ia tātou tau fi mauai na tātou tau tino atu. A whai ele i tātou se whai taulanga sili ele mwhai ona ti ngā lofa whaatasi mai tātou. Io tātou vai. A ua wha o soina ia mea uma pei o tātou a ua le ai se anga sala ia tea. Let us have confidence and approach God's throne. Where there is grace, there we will receive mercy and find grace to help us just when we need it. Ole melia, ya tatu fa'alatala tatu ai ma le fa'amalosi le alofa, le lofo le alofa tu noa. Ina ia alofa ni ai tatu, ia mawai fo'i le alofa tu noa. E fesoa soa ni mai ia i tatu yaso e tatawai. Sauli la le tae au e whail tātou tapua inga. Esel tā uo le alofa tu no le tua ia i tātou. Na whapale ai le tua ilo na alofa. Amen. Na ono sa ia i tātou. Na alofa ngia ai tātou. Lea lawa a mai Yesu ia i tātou. Tātou o le whaitau langa le tae no. We pray by faith. Tātou te tapua i le whātua tua. E si o tātou lima i le whātua tua. Ai seafa mai watanga i tātou. Ona ulu le mea sili no pa ia. Ona o le toto le tamai mamoe o Yesu. Amen. Le lei tae au pe no whaiato tātou tangata o sa o loto ina. I le toto o Yesu. Ma whai no tātou o atu le mamalu o le atua. Le mea sa mamao leo wa tātou iai. Tātou te whawhitai iai le lei tae au. Loa fia le mea nei. O loa fia le tapua inga. O loa fia ia te oele nei tae au just by faith. I le whātua tua tātou te si e tātou lima ma tātou mauti noa. O loa fia ia i tātou. E si o tātou lima ia te ia ma tātou vivi tātou te loa. O loa ia i tātou. Wa oma na lofangia tātou e le tua. Yes, whawhitai le lofa tu noa. Wa whaolai nai tātou. Whawhitai e sule nei tae au. Sauni mātou e tapua ia te oe me le mauti noa. A wawa mātou I loa fio loa nganga ia I mātou. Le nganga o tapua inga te o mai upu I o mātou mutu. Mātou te whātua tua ia te oe le mātou vi inga I o atu.
Yes, eleo tele yo luma le tapo inga le chayao ma yo mato loto. Yes, mato te patsia lo walo fale le chayao. Si yo mato lima wai mamalu oe. E pa ia oe fa baba oe o taulanga tasi ai afe. Wa faya Yesu lo walo mo mato. Taulanga le mato te ulu el chayao le nei le fato tua. Yes, Lord, for my way sama wa fala talataina. Kora makosotoria makosotolo mama. Si atu tatu lima tatu bepese atu faita ulanga ile tua le leita yao. Ola vina ia failea mausolanga. Saulanga famanu, saulanga fafetai. Ia la mola, mailelangi, ola walanga. Epaia, leo lelanga. Fai mataulanga. Si atu tatu lima ile tua bepese atu. Ia failea. Yes. Saulanga famanu, saulanga fafetai. Ia langona, mailelangi, ola walanga. Epaia, Sing it again. Ola vinga ya faya lea mataulanga ya joy. ia failea mautaulanga. Saulanga famanu, saulanga fafetai. Ia langona, mailelangi, ola walanga. Epaia, leo lemana. Yes. Si atu leo tatu lima ile tua. Tatu tapua ile leita yao. Yes. O si lau taulanga e whaafitai maliwi inga. Tau tau lo na lofo mo lo na ngalele. Yes, Lord. Yes, Lord, mama soul. Glory, glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory, Lord. Yes, Tato Uma, what you show on the file. Yes, lutang on the tato tu ilumo le tua le fato tua. Makusoro matsi. Mama soro kushota. Hallelujah.
olowanganga Iapapatiso inama Souma yafamanuyana Lilingi maya Yesue olowanganga Iapapatiso inama Souma yafamanuyana Glory, glory, glory. Yes, Jesus, praise your holy name. Hallelujah. Exalt your name, exalt your name, exalt your name. Glory, glory, glory. Yes, Father, name, Lord. Glory,
up our hands and worship Jesus. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Exalt we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee.
te whai loa le lei tai au loa lofa i le matu palanga. E le lei e pa ia oe. Mamalu o le tua le lei taia. Tātou te tutu mamalu I ona luma. Worship, we worship you, mighty, mighty God. We bow down before you. Worship you, Lord. My
We bow down and worship. Tato Jafama Walalo Lele Jayao Matapwai. Everyone in the house, Eo Tapwai Lele Jayao. Worship, the real worship from our hearts. Allow yourself Fatangai tatoe tatuile mamalo leleitaya. Feel the presence of the Lord, O Lord. Feel Lord mamalu mai tato. Yes, Lord. Yes. Call upon His name by faith. By faith, we stand in the presence of the Lord. Yes. Yes, Lord. When you call upon the name of Jesus by faith, our langa le ingo le tua le jaya le langa le fatu tua. Yes, ele mamau call is here. Imatsoro go soto de amama seta. Leo mamao, lo ya tato. Yes, tato cheifo e mala malama. E mala malama le ngango le tua il tato ifo. Yes. Glory, glory. Tau le swafo Yesu le tayao le nei le fantu tua by faith. Yes, hello, mamao. Yes, hello, mamao. Lord, feel what I told. Glory, glory. Imasoro kosate te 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 makoso. Let's see it, makoso. Mama soro koshocho. Call upon His name. Mala out le swafo yoba. Le swafo for in the mayo swafo Yesu. Yes, soro koshocho. By faith, yes, we shout the name of Jesus. Jesus, Jesus. Mama soro kosocho. Fatu tua tato loto yo mai dande tonu. Yes, it's for us, for you.
le suafo Yesu le le taiao. Mai pa ile mea le nai te manao mea le talo. Afai o lo manawa in the name of Jesus be healed. Afai o lo ulu le lai tinga le taia rai lo ulu le fatutua. Yes, so se vaenga le tino I lo roto le le taiao tango I lo fata and claim the power. Oh, shotoria mako shoto. Weo mai mo mai le le taiao e te oto I lo moenga mala au le suafo I o mai le le taiao. Talia fa malo longa le mea le lai te mai mo mai ai. Talia fa malo longa le taiao le nei. Ia masotoria kosotoria mama masata. Yes, fafutai ono le suafo Yesu o moina. Yes, Lord. My fafutaya tuile Jehovah. Yes Alanga le famanu le fafutaya vi ia le suafo Jehovah. Glory, glory, we glorify your name, Jesus. Ia vi ia oele le taiao. Glory, glory, glorify your wonderful name, Jesus. Yes, te batu le tua, te batu le tato fafutaya ono Yesu. Hallelujah. Faafetai loa fio le taiao le leo. Mātou te langona oe. Thank you for your presence on us. Lenga te le nao loa fio ya I mātou. Mātou te mauti noa loa lofa. Tai lo tai ta ina I lo nu. Lau wha malo longa I le tino kerisa. O mātou mātua mātutua ta mama tina le lo le nei kalesia. Whawhitai e te anga le leipea. We give you glory and honor and praise. Hallelujah. Hallelujah. Tatou alalanga, praise the Lord. Ia vi ia le suafa Jehovah. Hallelujah. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yavi le suafo Jehovah. Yes, ana makoso toria makisitia. Hallelujah. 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 Praise, we praise your name. Talai le miti o le whaalinga o le neita o la upu. Whanainga mātou te ngate whaaleanga. Whaafitai lau whaamalo longa lea. Tai lau au mai o le tino keriso. Ia vi ia oe Yesu le neita au. Tātou alalanga whaatasi amene. Ia Yesu le nei tai au whaata alofa I se au. Te lofa se lima le nei tai au. Whai e le lei le alii. Good to see you.
se au tau wala lai lalo. Tātou tū lai. E te whiu e te nofo I lalo pe a whaile launga. Can we all stand, please? Oi, sorry, e ele mele yo tu atu whaftai. Tātou walala mai lalo whaftai. Pāma ngalo mai ali, o te lei lole o tō tū yo tua ia, sawia tātou, e tātou whafonga I drama team later out. Io ulo
Emanuelu wa te tātou le atua, le ai se tusa maia. Ia, mai tātou pula, whamorobole. Te mai tātou pati mo Yesu nei tai au. Tasi al tātou lotu le nei tai au, ma le aso. Whawheloa I sauningo nei tai au. Nā vai aso tātou wheloa I mo tātou mātua, nisi o lau whai ngā luenga. Me se fo ile to telo tātou I kāle si o lo Samoa I nisi o fufuanga a inga. Ia, vai aso fo tātou wheloa I mele le aunga sa. O le amalo lo tātou nei. Tātou whaalongolongo I le fionga le tua. Whawheloa I atu I le swafo Yesu. Au whenga luenga le tua, ia maulunga moutou whaltua. Te nane fōi le tatalo, mā lor soifua ia te o tauta māma tina mātutua, mātu te langona mai Samoa la o tau tatalo. Manuia mea uma ona o le alofa o le tua, ia e langona I mātou le tutu whātasi o tātou, au ngā lurua ai le au whenga luenga le lātou konferenisi. Tele yo konferenisi lai fai Samoa temi le nei ia vi ia le li matango fio le tua ia fa wina flo ia tu ile pa ia man mamalu le tatu a inga sunga le fai tusi mal fil tua ia fa pe fo ile vasengo to ina moto fil tua e te na le vasengo te akono ia vi ia le li malo fo ile tatalo te tono tatu fil sipi ia male ba ina o tātou kālesia o tō sea whaile au whainga luenga. Tō wale nei tāi au pa ia maulunga o e mwhai ona mawhutaina tātou a inga I loa loa. Mai sen lātou o mai moina le tātou sauninga le nei tāi au mi ia le li. Talo whātu fo le tātou ngā luenga le maula nei ia te o tō. Mai se o tātou mātua masalo mai mua mai I le nei tāi au. Lava yaso ia sa whapenantu sa mai a tātou sauninga I sa mo mālor te talo atu. Mātou te langona lava na tātou whai sauninga whātasi. Say amen, church. Ia peia ielu wahenga sa misia I la tātou lotu. Ia lelei, ne whaintoi mai moina. Mātango fie le lofo le tua I Samoa, mai le aso fitu I le aso sfuma le wha. Timu atoa wa yaso le la wha ma lua le tua le ea mo mātou. Wa I le mātou te papa ea ele I longa o na ila I mātou le vivela o Samoa. Whaftai lau tau te talu. Manuia mea uma, manuia o tātou mātua. Mese dad, e le I misi se mātou whono. Pokala mea uma e mese fwoi fuafuanga o le ainga sa iai. Ia whaftai o le maua lunga leo le tātou tāpua inga ma le te talo atu. Whaftai tele lau tau tāpua inga ma le te talo atu step fwoi o mai o tātou mātua on la. Moli atu leo le aganga whaftai. Ia nei tai au. Ia, ono le ua mol mātou temi o mātou, ia mua mai. Le ngata e whai el tātou sauninga le nei, ia moli atu le aganga whaftai lau tau te talo. Mana I o Samoa. Ia e te taun toi o mai. Tau wan toi foi mai. Ia e le whaatali atu tāpua inga e le ngata lea. Ia o nei wa ilo tātou whasino manga. Ia mi ia le atua a whai te fia mai moa I na iatana na au mai wha mole wha alia I o tātou tangata mātutua le nofuanga mātango fia le nofuanga sa la fua e ba ai ai le pei o le taulanga o nā le wha ingoa o fale te le tasi le nā tae au o sa moa o wha ingoa si umu o le tae au o le maaola o tu I fale te le o na I mani noa si umu. Ia tasi le nā tae au. O le tātou e kālesia, wai Samoa. Ia le li ia e tanga iai le matango fie hotels, o whale le whaife au, o whaasolo ai le whale lotu, ma le ele uma le nā, na uwa ai ai lua I taimi, e le I whabela. Sa te latua pe ala e te iutai fo I le, au le taimi le le, matango fie le lofo le tu. Whamaina le fionga le atua. Na te wha matango fie, le mea iai lona matango fie. Tala mo I lātou o le, ta pena mai, ma se fwoi tātou ta maa mai Samoa ma tina sistemi I luma. O le aso,
Tātou sauni whaalongolongo I le fionga le atua. Ia ona, ai e fōle nei aso. Talo mo le fionga le atua le sunga ia wasa fotu. Ia o ia leo la fola ina le fionga le atua le nei aso. Ia whaamanuina le lofa ma le anga le leo le atua. Ia tātou whaalongolongo. A wila fui pese, whaafitai trauma team. Ia malautonga luenga le leitai au. Ia tātou whaafonga le fionga le atua. Lord bless. Now
te au mai mo I mātou. Saunoa mai ai oia o mātou whaalongolongo. Wa ia tuai o mātou loto ia te oia wa mai a te oilo mātou visosoani. Whawhite I tele lava. Ele o oio se tangata. Ele o oe fo I o se atali o se tangata. Ai te whamaoni au wholafolanga. Ai whetalai. Ona whaia lava lea lo mātou utua. Tuma watu lo vi inga ia te oe lo mātou utua. Whaule mea whinga ruenga I lo au. Ngata fo I lea ole whafonga au tangata I le nei asu. Whetalai oe. Ia fo I atu lo vi inga tama. O Yesu ala ile vala au. Amene ma amene. Hallelujah. Ya misau pati whamanuia le naile. Tim malato ngā ruenga whai nei tai au. Tai lava pastor. Ya. Whatalo whatule. Tapo inga malu nei tai au. Na tua le no fo iale, no fo na yo tātou mātua. Ha tonu yesi taimi ya na mai mo leo la ua li sauninga ili nei tai au. Ia e whatalo whatu. Ia te ulua tēr mamam. Ia e la ulua tāpo inga. Ma se fo iolo tātou no fo valavalai. Ia vi ia lea tua ilo ulua no fo tatalo fo I mo I mātou. Mātou tatalo fo I. Ia, vawe mai se taimi tātou te toi whei loa. Iai, whatalo fo I le. No fo a whawhia ngainga mautou whalitua ele nei tai au. E ngata fo I lea, ea ole tu āsina sina, tātou e kālesia, lo tau whaiva tatalo, lo tau whaiva tāpuai. Ia lea e mā loa ia whaiva ole au whainga aluenga. E maise ole kālesia, e ngata fo I lea whatalo whai taita inga ole kālesia I toi ina ma, te akono mautou whalitua. Ia, le lama loa lo tātou e kālesia, se ia o ai nei whanawiti. Whātalo whātu li soafa manu mālo lo tātou wali whaolo I Yesu Keriso. Kali tonu le manatu, ia o le soafa lava lea. E o mafu ai o le tātou pēnei le nei tai au. Si le wha ia I lunga o nuu, ia e leo tua o nuu. Ia, e whātalo fo I lunga o pēnga ta whailangi. Ia I lātou o mafutaina le sauninga I le nei tai au, ma tātou whaitapo inga whātasi. Ia vi ia le li o na avanoa na te tala mo I tātou. Fo ilo no vi inga I le nei tai au. Hallelujah. Ia. Mo lile whaftai na I o tātou mātua. Dad ma mamo no le avanoa. Ia ua. O tūla ia I fo I. Ia e whaia umala va o le whina ngalo o le atua I le nei tai au. Ngona ia le wha mawalalo I luma o le atua. Ia. E leo I tātou. Mai e leo tātou e manu mālo ai, au Keriso e manu mālo ai tātou. Ia o tali tonu la, ia o le nei tai au, ia o mafua o na tātou mafuta. Ia ona o Keriso, Yesu lo tātou wali I whaola. Ia, na ua umona, whawheiloa ia tu fo I li sunga I le taitai, I le nei tai au. Ia matala tala atu le, whainga malanga I Samoa. Ia, o le nā, e se le atua whaiva venga, le atua te le atua e le mawhai e upu na whaamatala. Ia na ai iai mata, masavali iai vae, ia whalongo talinga, ia moli mawina fo I mea le lei na whaia e le atua. Oka, ma tau tia le atua le tātou te au onai. Whata mala o tangata ia la alai ona le o I manuia o le atua. Ia ao, moli mawina manuia o le atua. Ia o le ala fo I lea e fia iai. E muli. Whai matangata muli I le atua. Ia, o lea tātou uo I le upu o le atua le nei tai au. Lea maua ia. E tusi fo I e. Tala no ai pe whasoa I fo I matu whātu le nei tai au. Ia, o lea maua mai lele mātai o I lima. Tātou whaitau mai le. Whai upu mua e whaangata I le sfulma le ono. Mātaio, evangelia mātaio, ta upu e lima, ia, whai upu mua e whaangata I le sfulma le ono.
Ya o maua lau tusi ya. Mana ya si ya ilunga lo au. Pina to sfulu ele usi mai. Haleluya. Ya. Tato faitau. Ya. Sila atu ia le motu tangata. Wana maliwa ele o ia le maua. Wana nofo ai lalo. No mai ai leo on so o ya te ia. O ia fetala ya te. Ma wa o ya te latu. O fape atu. Amu ia e loto ma walalo. Awai o la tau le malo le lang. Ia e whano noa. Wai wha mawhana whana ina i la tau. Ia anga malu. Whai mo la tau tofi le no. Ia e fia aim, fia inu i lea mio tonu. Wai ma ona i la tau. Ia e alolo fatu. Wai alofa ina mai i la tau. Ia e loto mama. Wala tau te ilo atu le tua. Ia e fatu puina le file mu. Wai ta ua i la tau a tali i o le tua. Ia e sawa ina ono lea mio tonu. Ma lo le langi. Mi au tau pe la tau upuleanga pasawa ia te o tau. La tau tuina pe pelo o tau le leanga uma ono a. Ia o tau oli oli ma fia fia lava. Wa i le langi lo o tau tau i teli. Wana wha peo na la tau. Sa wai perfecta e na mua ya te o tau. O tau o le ma Sima o le lalo langi o tau. E a whai e maa ngalo le maa sima. Pe se a se mea e wha mai ai. E ai se mea e toi au ngā ai. O na lafo ina i whafo. So lia e tangata. O tau o le malama lama o le lalo langi o tau. Le mawhai o na lilo le ai o tu i lunga o le maunga. La tau te le tuina fo i le la mepa i le tuu ai lalo o le mea fua i saito. Ai tu i lunga lava o le tuu ngā la mepa. Ia pula atu ia ie o i le fale uma. Ia Whapea o na pula o tau malama lama i luma o tangata. Na ia la tau i loa la o tau a mio le lei. La tau te vivi i atu ai lo o tau tama o i le langi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. O le whaiupule sifulu ono. Ia o le amau ai se matua mo i tātou le nei tae au. I whapeo na pupula atu lo o tau malama lama i luma o tangata. Ina ia la tau i loa la o tau a mio le lei. La tau te vivi i atu ai lo o tau tama o i le langi. E whapea se au tū e wha au tū i aile tala noa fo i le nei tae au, ma le tuwha i le nei tae au. Follow to be a witness for Christ. Muli muli e whai ma muli mau mo keriso. Hallelujah. Mana tunatu ama mafau fau le tusi. O ele tangata ua whaamu ia mai a Yesu. O le tupu ua whaamu ia mai le tangata. A le tangata lai whaamu ia i le tupu o le tangata usta. O le tangata e fia e whaile fina ngalo o le tupu. Peo se, tele tangata e, i tutonu o le tuspa ia. E feo la tau ono le leo sta. Tangata tau ta ua. O tangata muli muli i a Yesu. Tele i o tangata. Ai feo a, le tele o tangata. I o le tele o le leo sta. E o tango fo i la tuu i au.
Wao leo ua whaamu ia mai Yesu ili tangata na te whaia le upu. Po le tangata na te whaia lo na whina ngalo. No wha lema o mawhau aia ua whaamu ia mai a Yesu. Hallelujah. A o ia ona le upu. A ua wheta lai mai le upu ia te i tātou. Whaamalama lama mai a te i tātou lo na whina ngalo. O le whaamu ia lei, e iwa whaamu ia lei tutonu o le tusi lea. A mata mai a i le tangata whato a whaola ina. Whaamu ia mua na. Ia e te sila fia fo ia e oe nana e whaitau le tusi le nei tae au. Ia e te iloa i fo i le whastepu la e te tū wai le nei tae au po whel mea nai te iai. Po le whaamu ia mua. Ia po le lua. Po le tolu se ia oa i le iwa. O le iwa e, numera iwa e talanoa i le atoa. Po ua finish. Po ua uma. A le amu ia mua na, o le amu ia na o te iloa e telea, le whapena fo ia. Feo ai fo i le whaamu ia mua lea. Hallelujah. Mana ia e tana ngoi toi whaitau, mai le whaamu ia na mua whai upo e tolu. Tātou whaitau whaatasi mai ai. Nga ona uma na whai o le whaamu ia na e o olo le langi. Al whaamu ia mua na. Au te ilofo, il whaamu ia na e tele o tātou e whaale tonu il whaamu ia na. Amu ia e loto mawalalo. Ole tātou ngaluenga o le ngaluenga tālai. Ngaluenga e moli mau. Ele suafo o Yesu Keriso. So, o le foi la tātou te ngalue ina le moli mawina o le fina ngalo o Yesu Keriso. I tangata. Tangata o le tino. Ma tangata o le anganga. A le fai mai le whaamu ia mua lea. E peo i le tele na whaale tonu ai tātou. O le loto mawalalo. Langa fo i le mawhaiona talia i se isi le whaolatanga pe a le loto mawalalo mua. Mela na i te waaia i le tele o sa, ia a wala au atu le, a whaile wala au e. Ia pe tasi le tangata e sau. Ia po le ai foi. A ilo tali tonunga i to tonu ole. O le safa inga le nei po le whapotopotonga nei. Tele o tangata la tau tele Italia ina. Yesu Keriso. E whainga taono o le loto o laima ualunga. A le wha amu ia a Yesu. Amu ia e loto maualalo. Nga nga umaona e whai o loto maualalo. Whai mai loa. E ki alu le langi. Langa foi la wata tala lo loto. Ele o seisi ona le upu o Yesu e ona le upu. Ia po o Yesu foi le upu. Amu ia e loto maualalo awa e o la tou le malo le langi. Ele o kometi. Langa i tele ana u whalongo. Tatou whiloa i le langi. Tele atangatai. E peia o le langi a le latou a inga. Peia e pule le langi.
A o le pule le o le langi le failana fa amuia. Amuia e loto maualalo. Aua e o la tou le langi. Tatou o mai uma maloto na maualulunga. Tatou o mai uma mo tatou loto i whainga tāo na tuu i lalo. I le mana oi, whaia ina i leisi. O manuia alo loto le mātou malanga na halu. Na ua whawhaasanga ue le atua i tangata na. Na maualunga i lo loto. Na o wha maualunga ai. Keiloa i malesi a pia. Ale, taimi ala mātou turi oso le vaalele, ai mawhiloa i malesi. Whawhitai leo lo loto i le atua. Whawhitai lo loto i le upu na au mai e le atua. Amu ia e loto maualalo. Awa e o la tau le malo le langi. Pe o le winga leo lau tala e le o komeki, e le whapete talia lo le melea, e alu lo i le langi. E iwa whastepu ia le tu tala no atu, le lau tala no atu o ia te oeli tai ao le nei. E te iloa e oe, fua po fel whastepu nei te iai. Po le whaamu ia mua le te wheo ai. Ia pete le isaufo ia e talia le whaamu ia mua lea. E tele o tātou e whainga tāna. Le mea leo le wha maualalo. A o Yesu whai mai e. E wha o mai a te haua o le anga malu ma le loto maualalo. O na mauale o tau o le malo longo o tau wanganga. Kei lo e malo lo ina lo wanganga. Pe a e loa wha maualalo. O whawhitai ai le atua. Na ua whawhaasanga au. O tamaia, e matutua mau ia. E ngā ua amea ue le atua ma o whilo a ia. Pe matu atu sa ua venga. O ke whealua ia ai tau ai lo mawhau. Langa o tamaia e matutua ma mau ia hau. Ainga makua i o wha maua lunga ia. Nea lau a mātou whilo ha ima mātou talatala noa. O whawhetai i lea tua. Na ia toi ave au le whono lea whaiwhi au. Se i o mātou whawhisanga ima mātou tala noa. Ai se i o toi tala noa ia. Lātou te lei expectinga le mea na o whai e lea so lea. Nga o iloa fo ia, o la fo ia ila la tau ia te au le mena o whaia. Na whawhitai ia leo o loto i le upu o le atua, ua au mai. Amu ia e loto maualalo, awa e o la tau le malo le langi. E le mawhai ona talia e seisi le wha o le tanga pe a whai e le alu i lalo. O le telefo i o tangata o lo ua inga lau te tau mawhaia. I o tangata e whaia onga ma ata ma mai ia te au. Leo te tau mawhaia mo moli e le whaalatanga. But I know o lo lātou popoto ma lo lātou wata ma mai. Le ele whainga tā ia lātou na tali mai le mea le tau mo moli atu ia ta i lātou. Cause they know e lākou ke popoto atu ia te au. Lātou te ata ma mai atu ia te au. E o te whawhitai i le atua. Wana whao ngā ina hau. E le whewhe fo i lau tala noa. E le whapeo te tala noa fo i lea e o te whia sili. A ua o i loa le ala lea e tala noa mai ai le upu i ate au. Amu ia e loto maualalo. A wa e o la tau le malo le langa.
Haleluia. E pei ole whainga tāle le isi tangata. Pale ese le tā ua o awhionga pa ia le atua e o mai ate i tātou. Mana tua fo i whai mai le tāla le tusi pa ia o le poto i lalo nei. A o le valele na i luma o le atua. Po ai ala le poto whai mai a le to e fo i la e whaima. No, e koe fo i ale whastepu le sa uel mea. Hallelujah. E whaftai le atua ono le. Amana tua fo i ole fe au ole wha ole tanga le tātou te momoli ma tātou. Ai tua pata tua ole upu ole atua. Ko so le upu ole atua koe pata ilo patua pea ele whaia. Mea ngai ka ole tua pata tua. Hallelujah. O le lua ko nito le lima whai upo sfulu ma sfulu lima. A wata tau te tutu atu uma lava i luma o le no foa wha masino o ke riso e te tauai. Ina ia ta itasi ma talitali i mea na whaia i le tino. E pei o mea na whaia pe le lei pe le anga. Whamelo le whai upo e lima, na maliu fo i o ia ona o tangata uma. Ina ia le usiu stai pea o e ola ia i lātou. A o ia o le na maliu ma toe tū mai, o le sui o i tātou. Na maliu ke riso e whai masui o i tātou. Ina ia le usiu stai tātou ia te i tātou. A o ia o le na maliu mo i tātou. Mai ai se fia muli mai a te au, whaafiti o ia te ia. Amo le sa tauro, muli mai a te au. Nunga, e tuu le mea e manatu i ali tangata. Hallelujah. Glory, hallelujah. E iwa mea ia, ole skepulonga iwa, ole atoa le nā, ole wha ole tanga le atua. Na ua momoli mai le au lea. Hallelujah. Whamele whai upul nai wha. Hallelujah. Whai upu e wha amu ia e wha anoa noa, a wā e wha mā whana i lātou. E te le ta whao a wha mā whana fua oi. E ala ona wha mā whana oi, langa ua uma ona e talia le mea mua. Sa oi ai. Ngā taimi ta te le i wha olaina. A ta tangi nei maliua matau ainga. O ka fia alu atu ai ai te tonu o le pusa. Ioi, le malama, le iloa, pong sa. Lai ai susulu mai le malama. Ia efa mai le talia le pong sa. Mafu angalalna. Nga ia ilo te inga whailang tala ilo tama. Olo nephew. Nako lo tama. Fe ia, o e pea ule ai ei. Nga me lo nephew. E ke o kiro fo. Ai whawhetai i lea tua i lana upu. Whawhetai i lea tua i le ngalue mai o lona nganga ma momoli mai le upu ma le whiau ia te i tātou. E wha malama ai tātou. Lea la ua tele na whaioti tonu i a tātou. Sea uwa i tangi sisi. Pi a vau ale kangi o kemi e wha maa vai o tunga mau la a lilo atu.
A o le taimi le tātou te o mai ei. Haleluia. Ua wha maa whana ina. Aisea. Langa ua umona talia le mea lea. Amu ia e loto maulalo. Awa e o la tou le malo le lang. Nei le ima sesi o tātou taitonua. Tātou o mai uma mo tātou loto e le fia. Tātou whaalongo foi. Haleluia. Ai whawhitai le ngā lue o le anganga o le atua i lana upu. Le te ofai mai. Na whengai o i o iai le whongātai. Mai sa pongi sa so ona nunumi. Ai na whengai o i o iai le anganga o le atua. Haleluia. Na ngai oi le anganga o le atua. Ia pei fo i hau ia. A wana whai ala ua utala i nei to i ngā lotu. Ale ua usau. Whaapupula i o mata i lea tua i. Soli. Loka whaale tō nunga ngai ai asu. Loka le i loa sa i ai asu. Ia wai. Whai alau au tala nampa wana me kisi. Le ua uronga i sole. Ele o le lotu. Ele o le lotu. A o ke riso lea ua whetalai le aso lea tātou. O ke riso lea. That is our way. Paua leo lo tātou wala. O Yesu ke riso. E whai mali i ma whaola i o tātou uolanga. Paua leo lo tātou wala i le langi. A wala e mapo ale lotu o lesi. A mapo ngei. A usu mai ngei pese lo lotu. So le oka le alu o le pese ia. Ia ngā fua ifo le lima au ka fai silo makua fua ifo i ka maiki. E whawhetai le upo le atua wā o a uina i tātou. Io ka laku fo i le mena oa. So le whai fo i le ngā ruenga i tono le ainga. O ka se pongi sa. Pongi sa. E kusi ale lima o lesi lesi. E whaasingo ale lima o lesi lesi. Ui kiki apa i ale maka o lesi lesi. Tusi mai le lima. Tusi mai le lima. Ia le ia sisi ngā ruenga le whai whi au mwhai. Ngofo i ale whai whi au ia mawhau ionga. Ia wha ale tonu i asu. Ia ngoka wha maua lalo i ale i luma. Wala kai kana tala na whai. Ia sisi o tātou ngā lelei. Ai wha whitai a Yesu i lona lelei. Ia lewa teu ua mai tātou. Wha au lelei ai tātou. Wha mānaia mai tātou. Ia ua fia i tangata e wha longo mai ati tala no atu. Ia ua te iloa ngai tamai e tōrua. Po aangia ka kalanga whai atu. Ai longa ngaka li aka ika. Ai ua ke iro ua laku. Opo. O te savali atu foi. Au ke vea ku. Wa. Lo ke longa langa iloa mai i au. Wa lu wha whailoa ai. Wa umai fone. Ia ua le fia o esi. Ua musu le si alu esi. E se le wha maoni o le atua. E le iloa lo kako kua ngai. Ave ese le atua lo tātou tua nai. E na nai le atua o tātou leanga. O tātou wha le tonu. Aleluia. Hewa ka sau o ta fia ya. Le whaolatanga. Haleluia. Hawa le loto o le tala le na whai iasu. Ai se i longa i. Ia e whunga e whaapoto mai lo Yesu. Yesu le ainga nga e whaale tonu anga o e poto. Haleluia. Nga i le tali ia o i ke le poto. Haleluia. Amu ia e whaanonoa wa e whaamawhana ina i lātou. Amu ia e anga malu a wa e whai mō lātou tofi le no. Ke vai atu le ngā lue mai o le atua. Talia Yesu e ui whaangongoa e ese Yesu o whaanonoanga. Hallelujah.
Ka mai la ia lea, amu ia e anga malu, a wai fai mo la tau tofi le no. Yeah. Ko fia se au fai kofi wai kongo ka ko kalesia. Wa a makanga tofi mai tātou e Yesu. Aisea, ngā ui mai diskepu mua. I le isi se sa uroa, jump over mai mea. E a mata mai aile. Loto mawalalo. O la tau le malo le lang. Ui mai whaanonoanga, ele whapiki saulo ia Yesu, matalia Yesu, nga ele ui le ni whaanonoanga. Ao le tā ua o le iai o Yesu, e ke ui to tonu o whaanonoanga. Alaia, whaamawhanawhana mai oi. Lai a apa mai ate oi. Lai whaamalama lama mai oi. Lai whaamauti noa mai ate oi. Le mea le nā, ua sa o lau mea nau whai. Sa o lau filifilinga ua whai. Hallelujah. O le maliu o lau tamanga makua ai. Ese ia ko inga whaanoa noa ngu whaangongo ai. E ngā tau tala lo le leo. Amu ia leo te mau ato lo whaapea na whai. Umalo. Fia lo lo loto. E voi lala o sau le lotu. Sau le whatanga saua. Saua ma le mauti noa langa le ngō whaalongo. I le mea na o whaanoa noa ai. Ai sau le tali. Amu ia leo te mau atu o loo whaapea o na whai. O inganga. O inga fo ila. Ese le tā ua o lo tātou nau. Mauti noa i o tātou loto. Le whai o le mea lea e. E wha amu ia mai a Yesu ia tātou. Hallelujah. E lea ia se tupu e wha amu ia mai fua ia tātou. E o ai tupu o le laro langi. Ai sea. Langa e maua lunga le levo lai ai lātou. O lea mea la wha amu ia mai ai fua le tupu ia tātou. Pe a whai o le tupu e. E pūlea le malo ma pūlea mea uma. A o le tupu lea. Le ua wha amu ia mai a tātou, amu ia oe pea e whaia le mea lea. Amu ia oe pea e whaia le upu lea. Amu ia oe pea e whaia le upu lea. Ngā o amu ia mea ia, e wha solo mai ai le amatanga i le taimi o loutalia ino Yesu Keriso. Se ia o ai le kaimi e fufio lai. Iwa, ngumela iwa. Hallelujah. Fai tau ama vava aia i le tusi. Ele tau tala mai ale. Le nganga o le atua ia hau. I le whaasolonga mai ngō mea ia. Hallelujah. Fai mele fai upu lea e. E ono. Amu ia e fia. Fia ai ma fia inu i le ami o tonu. A wae ma o ona la tau. Umalonga fai lau tofi. E sangi fia ailo. O uma foi fai lau tofi. Ko i mata ita hala ufa alongo le upo le atua. Hallelujah. Fia ai. Fia inu. I le ami o tonu. Fia mai e. O le upu le atua. Ke fia ai le upu le atua. E ke fia inu i le upu le atua. Hallelujah. Fia mai. E ma o ona i la tau. O le aile ma i tātou e. Ko e mole. An me vole taru anga o yo. Yo me vole wai fo ai, e wai fo ai. Hallelujah.
fia ai so ai vai akunga ia lale la amen la le ofi Yesu a ole ai le tala no mai le upu fia ai fia inu i le ami o tonu o le atua e mao ona i la tau ke lo e a wha ma onga ngai tātou e le atua a wha ma lie nei tātou e le atua ke lo e makua i ma lie lo uloto e wai ko kisira fia uma whaka umal maliu o le tina se manta wainga koe ma saungi whai au e o e ke lo e le wha ma lie le atua fola mai fa pe kupe alu ai e mana to tatou au o ele ma fa ngalu e se mai ele o lea a fa ia fia inga ma lie lau sunga le fa fe nga fa langa o le fua na o le upu e fua e le ma fa yo ngalu e se mai ele yo o mai tangata ka nga o ia ia o fo ia ngai ngai au wali ia le ngama ko feilo ai male fio esema ia o le nga o le upu e fu le upu selta o le pipi mai ya kia fa pe ia o le la ele ma fai ona fua pe a le pipi mai mena isel ma na ia o lo pi ia Yesu e fu oi Haleluia. Fia ai o tangata i lo fua. Iwa fo ifa alua i ainga. Ngā laku mua fa ka alofa kupe. Ko o mai fo i ko kupe. Ai le mawhai na tō. Ai sea. Lava mai a fo ai. Ona fo ina lea. Wai loa le upu. Wa kango fai le upu. Wa whakaitai le upu. Fai akunga. Sa o le le upu. I le koe fialu ese ai ma le upu. Fia e ngofo nofo i le upu. Fia e ola i le upu. Esea. Wha mauti no i le loto. Wa mauti no i le loto le upu o le atua. Moni e leo si tangata le atua. Se atali o si tangata. E tala pelo ai, pe salamo ai. A fetalai, na te whaia. E foi lau a wha amu ia mai a tātou lea sa. O le amu ia o le tangata na te whaia. E a whaia te le whaia. E toi wha fo i le amu ia Yesu. Hallelujah. O le wha amu ia Yesu le tangata na te whaia lo na whina ngalo. Le tangata na te muli tai lo na whina ngalo. Tangata e ola i lo na whina ngalo. Hallelujah. Mea ngai esele fia i olo uloto il maka umalanga ni nga halungi. Piu ka fo i mai ua umanga ka talafo ngai ua umanga ka pui le mea lea uma. Ua whaia kule mea lea, ua whaia ele mea lea. Ai sea. Nga o le ma whaia. Ai ua wha maonia e lea tua lo na whina ngalo. Taka ua whaia le upu lea tua. Tata wola e tusa o le whina ngalo o lea tua. Ngai tangata i tele ana tau tala i le upu. La tau tele exercise inga le upu, la tau tele whaia le upu. Me whalala nai te vai e o le tele i o tangata e o mai le lotu. Sempe mati tiva voi lea. A ole mau o loa le tātou te o mai ai. E loa kua le mativa e kaukala mai ai fefe. Alai sau le mau o loa ma le e ona mea umai e tātou te. A foi lefe mele upu. Mua isa ili lona maa loa malana ami o tonu. Ona wha o popo atu leo mea ngai kou ke mana na o iai. E le mua wha o popo atu e mua sa ili mua le maa loa ma le ami o tonu o le atua. O ngā wha o popo lea.
Ia a whai o ngai mua e arusa ili le melana. Ai tu ule malo le whai mai sa ili mua le malo malana a mio tonu. Melana e lenga whai anga isi. Ungo wha mo ma fau. Kei tau ala utusi ana po mo ma fau. Whamela utala, I'm just only a 16-year-old boy. Nanga o whao la inga, whatoa o whao la inga i le. Luafe ma le vatu. Luafe ma le fitu mato o mai nei, luafe ma le valu whatoa o whao la inga. Ia o ke rongo pa kele o tātou mua ma mau whao la inga ia. Mena lau ke ngofo ia o ma fau ia o fikala ia le i tau sanga o lo o langa pe e tolu tau sanga kalunga o masang ia saka ngai lo tau sanga sfuru ngo ia o masang ia Yesu o le lau ke kulia le mele ia kipi la lo tau sanga ia o masang ia saka ngai lo tau sanga o masang ia Yesu e va fengo kipi tu mau ai. Fai le upu le fai mai ai. Ustai ai. Sfuru ono tau sanga. O whaftai ai alo ulotoi. Au na lea tua mea ngau ke fai ako tala ia unasa. Amu ia autou. Ai o whaapea ia unasa pola almeo ke wha amu ia atu ai. Ai leilua. O ke wha amu ia la tau i tau sanga i tele ia ngai ai tutonu o le wha o le tanga. Au. It's just only 16 years. Ngā le se fulu ono tau sanga. Ia matua ma mau whaolaina miriama ia hau. Pasta miriama. Mātutua ma mau tau whaolaina ia hau. Ai ke lo e ngā ua uwhalongo. The first time. Ke alo le group la kangal pe pakapaa. Ai ngā ua whaalongo i le upu. O whaoil whani. Ko sifuru ka halal ku pile toi. Ulu mako hainga. Fiaula. Ewa ku suka halal ya. E me suka halal o lima. Ai whakangisi mela u whaangau. Ke lo po whele ua li i ula wavale ia po whemela kumai. Tae, se maa chips. Sifuru ta halal e toi. Walu le falo loa, ia fai ai ma pimbe ma le falo loa. Kapa chips. Uloa chips a kamaki. Ko uloa kapa u sau lo fali. Sau fali e te merkinga. Au felau kapa. Au ke le ko e uloa. Ma i le ko e uloa nei e ko e uloa ngangi. Tau kang ko Merkus pa iya. The first time wo ufaya ko mako kang ko Merkus pa iya ko ke iya. Lo ufaya ko kang ko Merkus pa iya. Pa ke. Surely. Wa yo wo for kang kale mar fa Merkus pa iya ele kay kaya pisa si kus pa iya. May isaw o iya. Awa fa ngei ele fa ngei ako fa ngei. Foxi kang ko mai. Saulo whakfofola. O kuuro i o lima. Tama. Ko e sila fia lo loko. Wha ingo au le mea lea. At that same time. E kofu malo kofingi. Lau ka paa lea. Hei, a whaiwhai ngai ke ula. E au ngā hoi lau. Ki whaalongo mai ai. I le whainga tā se mei le atua. Iai se mei whainga tā wheo ngai ke polonga le melna. E whaalongo le mai lau mori maule uwhai aki te oi. Kongi melka pa. Whak, waku i runga ingali. Yo kei no ko fingi. Hea, ki le ko ura. Lua va yaso, ko lua yaso ka ki al pep ka pa le lungore.
Whai ngā Jesus. Kei loi, sila fia mai le atua lo loto. Langa ua levanga o polonga. Kai mingo ula. From year 8. Mai le year 8. Kai minga ngo ula. Don mako ai ngai whalolo. I oro ukofu ai kongo whalolo. Ke alu ai vai pouri aso ia kangal kakungi kongo le. Ki saulo ke weekend. Ia whawhawal kakungi kongo le. Ako walu maha ule. Ila onga. Ia fefe mai ka meki kia. Wawal mea leo mol wha mawalunga. Kia lako lua senga o ngai ke ngeki la laka kua kala ifo ai. Ioi. Ya wafia ka kala ifo ka meki ka ulfa ya onga. Ka meki ki ua la vea. Wha mawalunga ia. Ole maku hafa mawalunga. Ele o utala noa tu ya kio ya whai o ngai kau kuunga mea. Whaasanga ia Yesu. Ke le mawhai ya isau malos. Whaasanga ia Yesu. Kau ia Yesu li mele nai kim. Tango le Yesu e ka hawhit mele na. E uwhai ke kio e. Ko lua vai aso ka kiel pepe ka paa. Sauris ka mai ke kofu mele mako. Oi leo ngana pa. Ama oi. Usari. Kena. Ie ai. Sumali ia Yesu. First time home group. O le home group e, whainga Yesu wa. O sanga le kasi le whale va, le whale leo ke ngofoi. Ma le whale whai ele home group. A o le whaife au ma pira. E o mai manu reu e whai le home group e o tau. It's not an accident. It's not an accident. Mana ole tu ai fai. Kasi okay, invite mai ya o fa me fai nga home group. Ngani fai ngani kala ku ngon. Ka. Ioi. Ya wesen me de walu ye ta to ngone. Hallelujah. O fa am ia yo kala ngo ye te oi. Langa e fai ya. Man wi ai. Ale pe ngo tala no atu, sfulu ono tau sanga. Ia ko ro umar sulong kau sangal mako au vale ya. Ala suong tau sangai ka meki ko ka ma va nga tanga kai minga le kau mas fe au. E fa sanga is fe au. E la fi mai fu i ala le esse ala me la fa. Ai o ke fa fitai le tu. Onga o le avanoa nga ia faia mo ha. Ele o se mea nga o whaia. A o le mea ua whaia e lea tua moa. Esea. Nga umanga o e ave esea le mea lea. Ele manguia iau, ele eise mea, ele eise mea kasi ale a inga e whai. Nga o mea o. Ele ingi mea o mai. E whaftai lea tua. Hallelujah. Salamo le lusu fa upoi fa ma le lima. O le ua iai lima ma le o le fai upoi fai upoi lima matai oi sutasi fai upoi lusu iwa. Ia outou amoina la uamo ma ia outou whaawao ia te au awao o le anga malu ma le loto maua lalo. O na maua le outou o le malo longa mo outou anganga. O le whaamatalanga na o le whai upu le lima ia. O whaamatala mai nei ia te au le whai upu e lima. Le amu ia le nai e sau le whai upu e lima. Amu ia anga malu awa e whai mo lato tofi le no. Hallelujah. Ia tou amoina la uamo ma ia tou whaawao ia te au wawao o le anga malu ma le loto maua lalo. O na maua le o tou o le malo longa o tou anganga. O le whata ita ingo Yesu. Le wha amu ia mai Yesu ia tātou. Ai kako ke whata ita ia ile mea lai whai mai ia Yesu.
No winga e tu ule mea tātou te manatu pa tātou ilo. Ai whai le mea lai whai mai e Yesu. A tātou whai a lea. O ka ungu fo i leo le wha amu ia lea tātou. Hallelujah. Whai mai le, whai upu le e ono. Ia, e mai fo i wha matala mai fo i kia ule le mika le e ono whai upu e walu soli. Ua wha alia tua ia i ante oe le mea le lei. Sia fo i se mea fina ngalo ai ova ia te oe pe ale o ia mea. Ia whaile ami o tonu. Ia nau i lea lofa. Ma ia whea i malo atua ma le loto wha maua lalo. Ia le mea ngau wha hali atua i lea tua. Aleluia. Ma ia whaile ami o tonu. Nau i lea lofa. Whea i malo atua ma le loto wha maua lalo. E sere ka ua o le upu leo le wha maua lalo. Nangole amatanga le whai mai ai, wha maua lalo. A le maua lalo, e le mawhai a nga e sau e kalia Yesu. Aleluia. Pea le ngau whai atua i le taimi. Tele o tangata o loa, inga langa e whai a onga tangata. Leo ke kau mawhai ai o lato. Hea e o mai a ka mai whaisi maua lunga ato o lato. Whapelea, Yesu na o oe fo i ai. Le a fo i le mea lela e whai ai tangata ngiu ke kakalo atua i ate oi. Ele whainga tā. Wala nga pauanga lau talongo whaile ka pā. Ko ua o lima irunga, tama. Wha ingo hau le melea. Ia wha ingo. Ele i whainga tā na tō. Halleluja. Ele se mele i whainga whai uma mea lele lei. Hau wha alongo i le upu. Ia pa u ese pepa ka pā. Wha alongo a. Ko uru ese ele wha pe saulo wha alongo. O ese manga iau menti nga ki sau ma oe. Nei, e ke whaalongo longo a. Ia pa u ese lo wika. Pa u ese lo komumu. E to ulu taitasi ese a mea mai wa ayatua. Le ala. Le mea le mana o Yesu iante oi. Halleluja. Mai ua. Wa whaahu tātou e le atua. Wa tu mai le tofi iate i tātou e le atua. Wa tō fia tātou e le atua. Tātou te au nātu ia te ia. Aleluia. Tātou te whaata i tai atu ia te ia. E tātou te le mawhaia pe awhai kako ke le whaata i tai iai. Ni te oe manatu whape ki kangoa oe whai lo mālosi nei ai. Sorry. I le se mālosi a oe o le mālosi a Yesu. Amen. O le mālosi na au mai a tātou. E kako ke whaia ai. Ale a mai a lai. E ke manatu lo le malosi a oe. E le mawhai. E mawhau i foa. I pei o le pipi i nana o whai atu ia te oe. Pipi i mai, pei a o kou o le la e le mawhai o na fua pe a le pipi i mai a te au. E wha pe ngalo tātou pipi i tātou te pipi i a te ia. O na fua leo tātou. Sau leo fua. Kolu sfulu, ongo sfulu, se lau. Pole ane mele ka i se lau mai. Halleluja. Awa o tātou uma a whātu ngai ea, o le ale me e fia fua i ke mga o ia. E ko kakali uma mai e ka i se lau. Halleluja. E mga o mia le fua. Vem fai upu le fitu. Si fai leo ki lei whalau fai kau se ua ngalo le maka se. Amu ia lo fatu. Awai alo faina mai lātou. Amu ia e alo lo fatu. Awai alo faina mai. Ia ngai isau alo fa. Nga i soifua i foi e isau alofa. Nga o Yesu na mua i alofa mai a tātou. E fui lau kako whakai kai aku iai. Oka se maanga ia. Alofa o na alofa mai. A e alofa ako o le kali o le alofa mai. Aleluia. Amu ia e alofa atu. Awa e alofa ina mai i lātou. E se tā ua o tātou whai o le whina ngalo o le atua, ma le upo o le atua ua mai ati tātou.
I kau ki o ese ai lo fo. Ulo. Ia o le makua i ka ngia fo ia tātou. O le opposite nga o le alofa o le au. O le hita. O inga ai le whaia. Ia o matua i tangia fo ia tātou. Ha o loa lofa atu lefa mai o le alofa langa o Yesu o i o le alofa. Hallelujah. Na fio mai. E whaatino le alofa o lona tamā ia te i tātou. Ina ia le whano se tasi o i tātou. E whaatua tua atu ia te ia. A ia maua le ola e whaavavau. Hallelujah. Tātou te whaatua tua ia te ia. Ona maua lea i tātou o le ola e whaavavau. Hallelujah. Whai upo e malu. Amuie lo toma. Wala tau te lo atu le atua. La ia li teu mai le atua ia tātou. Alofa. Mama. Lai ka penga mai tātou e le atua. Mama. E wale si e. O ia asoi. E sa o le lei. E pi whaatala ula whonga le. A tātou ilo le lei. O le si e. E wha le tonu wale loto. Le wai atu le wha patu wale si. Amen. Ioi. Ke ia oi ka sa war ka manga o soi foi tong jump in. Sa ulo spilling Na foi leva mai tatou te le o tau matangata. A oli sili ma fai pule ma li o le pongsa o ngangana. La ke fa pea o io le o le nganga o so kong. Sa ulo la ia le. Ke ia o ka fu o le se vai o lesi. E foi ma ko se vai fa penga. Fa penga o ko e mo en ka vai fa penga. Ma wo foi yang alu ale o ngo ka fai. Ai le o le mela ka fai. Pa wa o ma fai la le nga fai au ka ko ele ma fai. Se ye foi se kai mi ka ko ma fai. Amen. E se le ta o le fina ngalo le atua ya tatou. Hallelujah. E pe fa penga ke ia o so le nganga na fa le tonu i fual ma fa ma. Hallelujah. Ma pe ia le o se fa sala ngo foi tonu. Hallelujah. Pe ia ke o so mai le menga ia o foi le fa ilonga le mele ngale le fa sa. Ya o tanto i loe e sa wa tonu tama. Ha le mena e se ta o yo tangata la to te usta ia le fina ngalo le atua. Ele o la fa le tino ai fa le nganga. Hallelujah. Au penga le tatou taua ele fa le tino ai fa le nganga. E fa malosia ele petia i lalo olo o pa ma mea la fa sia le mata upu le ke riso le tala no ai pi ke mai le upu e muso i le upu e fa sia mai le upu. Hallelujah. Kamele le salamo le lusu fa pe fa ma le lima. O le ua iai lima ma le loto mama. O le ua le naulo na loto i le mea whaatau waa. Ma ua le tautou wha ole. Na te maua le manuia mai a Iova. Ma le ami o tonu mai le atua. O lona wha o la tanga. Hallelujah. O le iai lima. O le mele i o le tapena mai tātou e le atua. Ia mamau lima. Hallelujah. Le naulo loto i mea whaatau waa. Kako, ia melna. Saua le loto ai naunaua i mea whaatau waa. Mea pala. Mea mawai. Mea uma. I le naunau le afionga le atua le wha mai au tau whaaputu o le langi. I le akia i se mona. I le ngaoi i se ngaoi. I le elea. Whaaputu mea na. Hallelujah. E o tātou te whaputu o i meo le laro langi le nei e langa i le tu mau. Ngā le tusi leo o tala noa i le mea lea. O le wha mauti noa i le loto o le tangata. Hallelujah. I le ola ina o le wha lea nganga. Ma le ola ina o le wha tino. A whai o lai te le tino. You better stop it. Otherwise you get hurt. Kia wha inga le melga.
Fai o lai te whaale tino au mea. O lea ki sau al farisai, ai ke lea le whaale tino. A ole mena lai tau mai le te Apolo, e tau e te whaale tino atu. E sau whapena ia e fia fusu atu. E sau whapena ki Apolo, e sau e mana o langa whanga o langa whaivalna. O le whaale tino. E ke fia fusu ai. Ma e whaali i ai, ma e ika ai. Haleluia. Mea la ngā lai sau e kauma whai ai wha oso oi. E ki tango i whai. E kauma whai ai tauma whai maise me koso kua e le manga oi koso oi luma i le he teipu. A manga oi koso oi kua i ore. E ave oi tua i o. E a olanga mautu. E le ia sisi meanga le whasi a wha umaloa. Tā ua leo le upua le atua ia tātou. Haleluia. O le upua le atua e tātou te whaia o na tātou manuia lea. Leo wha amu ia mai Jesu. Amu ia le na te whaia le mea lea. Amu ia le na te whaia. E saua malo na taunu unga. Haleluia. Lea foi la tātou te no nofo ai te tonu o le wharesa. Tātou te no nofo malo tātou iloa. I le kau sautisi e tau mai a te oele. Le mele nai te iai. I ke ngofa oe ma e. Ai ma fau wha nganga ia te oe ia. O fia ele mele o ke kele iai. O kele i kuapo o ke kele i luma. E wha pēnā. Ka koke ele o se mea e tātou te tau su e sisi e sau e whai atu ia tātou po le mea lea o le. E o o le mena la e tama me tonu wale tangata i ona manatu. A o le atua la. Ia ngā ke wha masi ngoa. Maangei mea umata tau te whaia. Aleluia. So whaftai i le atua e. Ilana upu mo tātou. O lea e ta pena tātou e le upu. Wha sauni tātou e le upu. Aleluia. He me lera whai upu le sutasi. Amu ia utou pe ala tau upu leanga. Fasa ua ia te outou. Mala tautu ua ina te pelo outou i mea leanga. Ona oa. Ia outou oli ma fia lava. A wa o i le langi lo outou tau i tele. Lai le langi. Lai le langi le tau. Se a lea o ngā o le nei lalo langi. Ai ma umau wailo tātou wola. Aua umauna ta oto fuafuanga ma polo kalame le atua. Laua ta oto i le langi lo tātou taui pe a whai tātou te whaia le mea lai fina ngalo i le atua. Haleluia. E maa ngai ai lalo ngeile. Ia laua umauna ta oto le ungo le tangata male. E wha masino tātou. Tātou te tutu ta i tō tasi o na luma ma. Lau atu tātou mea na whai. Inga, e le se pongi sa i luma o le atua. Hale malama hale atua. Wha malama ina tātou. Ma wha mauti noa i o tātou loto. Awa inge i lusi kaku o mai le loko. Awa le se ai e. Pe o. E whaela utala o i kemi ngoka loko. E kai ai mātou loto. Yaso ia. Haleluia. O le toa anga i o tangata. Ke vai foi la a oi. E ta tala le se e vai fafo i o sane e sau mo lo se e vai tongo le farsa. E tu le tangata i fafo i o ka ofi o e mo se e vai. Aua ne e sa vali mo. A ole a mi o fa le to nunga ia. E pe kama fo ngale ai pe o le tu foi le fa mai. Ala mo wa lenga ai o so ai le fafango la korima. E mana o ia o tu la fono foi le la to e faia le tangata. Ai la to te le o sta i le fina ngalo le tua po le upu le tua. E wa mato ia so ia po le ale ma kere me ki mo se e vai. O ia ka o e ko ia inga i fafo yo pe ai sa mo se e vai tongo le fasa. Ia leo leonga. Haleluia. Ia uma e pai murika pa uma fafo yo. Ioi. Sa wale si kapelang ka pa aku i ko fo ya ku is la loku mal mafau e ko la ku ura ka pa ngo vinga nga ka pa ale mafau la i tono falsa ale mafau ka pa ala le la ku ko fa uma fa fo yo you know pe le me fo ngale la mai
o le o langa sa iai. A inga ua suia. Si waka ingo iai. Waka le koe fia. Ke le lope fai fianga koe alu koe fai ngai mea ua. Hallelujah. Ke le lope fai fianga koe foi iai. O fasa o loto ka ika Yesu ma. La ve hai mai taita. Ha? O sai me ko i kia uma. Ya, o le fai upul nai sufa. O tau o le malama lama o le lalolangi o tau. E le mawhai o na lilo le ai watu i lunga o le maunga. Ia, le la oso i lalo sukon. O tau o le masima o le lalolangi o tau. E a whai e maa ngalo le masima. Pese a se mea e wha mai ai. Ai se ae le inga maa ngalo le masima le tala no mai. Masima o oe. E taste tai le mea. E alanga maa ngalo. Vai le ola le upu ai. E kele le wha kingo. Mea langa le inga laku ele onga le masima maa ngai e taste tai le mea ai. Wa olisi ai ele se masima maa ngalo ele makwa le ia. E fo yo fia kele masima. Ai ala langa le masima la sunga. O le kere o waru ese mare upu. Hallelujah. Mea ngai le o ngai o ele taste tai oi. Hallelujah. E kia laku lai fafoi oli. Ia e sele a o ele lalulangi fafoi o langa la. Ele o ngaku le masima. Hau le upu a le atua. Ia. Nga ke ku unga le flavor ngai ko kongu oe e kia laku ai ole ai ko singa me lalulangi a oi. Ki kalango aku alai. Soli. Ki le rope fa fianga. O ke ofo le tangata le soli. Ai fa pe ngata la lalulangi a tatou le unka ko mai ka ko sapi le leo Yesu. O ke ofo le ile mafai o ngari liu o ka ngaka le o le makua i. Ke no fa pe nga fo va ai me nga yo uso i nga ko filo ai Samoa. Ia. Awa kia iro vai menga. Le ai ele foi como que chava, era como que chava e opo. Esse ele tá o lo ka ko i lore, o punta ka o fi fai. Ka o feia la le o. Fa manguia le o le atua. Fa amu ia mai le o Yesu. Amu ia tato. Amu ia oe, amu ia. Amu ia i tato le o ka to. Malu ia au Yesu. Walave ina tatou e Yesu. E ala langa wha le tonu tata. Wale ustai fo ia Yesu. E tatou ustai uma ia Yesu. O ka tau ki o mai wha akasil kai au ile sise kuai mai. E wai. E whakore ngā mea wale momole. Aru ngā luenga i le kai ma. E o ale kasil mingu ke kuai. E le kai ma whainga. Pei ya o tatou mai a Yesu. E pei o tatou fai ia ngā ia. E siri tā ua langa fai mai maupanga kako se mea tatou te ilo le taimi. E alfa vela vele isi si o tatou e ilo le taimi a Yesu. E whalana nai e sere tā ua ai o lo tatou ilo o le fina ngalo o le atua ia te i tatou. E langa o Yesu nga ke ilo le tatou taimi. E le ilo e tatou taimi. Ia mai pi o leke ki aka ki le ango mai. Ia lopo ngā ngei oi. E mea ngai kau e tā pena i ei masa uni iai. Aunga i whafo se ia sisi o tātou. Ia o mai ia. Lai seki ale mea. Lai ai amu ia oi. Amu ia oi. E wha amu ia mai a tātou. Sea, o lo tātou whaia o lona whina ngalo. O tātou muri tai lona whina ngalo. Praise the Lord. Hallelujah. Ya. Sa melo lai koe lua me ia le lavatu. Ia, un sai mai. Lele whai pusufa. O tau o le mana malama o le larolangi. O tau e le mawhai o na lilo le ai ua tu i lunga o le maunga. La tau te le tutuina fo i le la mepa ma tu i lalo. O le mea e tu waisa i to ai tu i lunga lava
o le tuunga la mepa ia pupula atu. Elo ya o nginga wha mala maina tātou. Awara ku ua ilalo le mea. Tele i o tātou e o mai. Amene. Si mai le lima. Amene. Ai se ale whainga o le mea lai whai aitua. E alunga ngā ilalo. Awara ngā ilalo le mea nana avatu ia oe. Pema ia avatu le mea kea. Kufa. Tufa. Ile ia avatu e ke kango i ka ofi pe di tango ina nā. Ia oi la manguia i pe afe ke manguia ia nga oi. E kaunga avaku ia ke oi a manguia oi. Pasi aku le mei ole. Pasi atu i ole. Mangore ke minge ua le vanga pai ole. Walar kako e ka le sia pe a fia ki riva le mea. Aleluia. A fo ia ngai ke fia ai. I fai hau ia. Ho fia ai. Aleluia. Fia ai lo loto. Mori mau foi. Ele ku ua le me. O le ua kai lo tamanu ia ai. Ke uko fa pe ia ngare fi au ai le fa mai ele. Te ai. Pile o lau sunga o se fai au. Fia ai. Aleluia. Ese a wala le atua e. Fa au ia i tātou. A o le fina ngalo o le atua ia tātou. Fa o ngā uma tātou mo lona vi inga. Fa o ngā uma tātou. Mo lona vi inga. Aleluia. Ia, suongo lole la fa uma. Ia fa peo na pupula atu lo o tau malama i luma o tangata. Ina ia la tau i loa lo o tau a mio lelei. La tau te vivi i atua i lo o tau ta maa o i le langi. Upula le malama lama na. I pupula i luma o tangata. I di fapi kau ore fapula i pula i luma o tau a inga. A pasi mai e lo makua le mea. Ia, seki. I ke ua e alu e fapula atu i o. Ia ngai e lai esto ina ia oe posi lo makua ia oe. Fapula ia inga ko inga ma lo matua. Fapula i tamaiti. Hallelujah. Fai mai la a pupula atu. Fai mai o ngā lātou vivi i ai lea i lea tua. E vivi. Pe a whaia. Pupula atu le malama le ufa malama mai e ke riso ia te i tātou. A whai lea pupula atu. Vivi i lea. Nongo winga. E wha o pō ale au vivi i. Pe a whai o lea pupula. A whai o lea ke kangonga ngā i lalo le mea. Ia i lea iangi au vivi i e maua mai ai. Hallelujah. E tā ua leo le fina ngalo le atua. Whaftaita mai lau upu le aso. Fo ia te oe lau vi inga. Hallelujah. Tai mea ai te tō lau wina mo i mātou vi ia lau suafa. Ia, e tu atu le. Noi o le songa le tai. Te whala po mai sau pati mo le upo le atua nei tae au. E le foifua le upo le atua. A o fola fo le upo le atua whai mai le upo le atua o le sulu le o tātou vai ma le malama i o tātou wala. O le upo le atua whai mai sili atu lona ma ai lo le pelu e whaatau ma ai o nei tū. O le upo le atua teu wina i the word of God will prune us so that we may bear more fruits. O le upu fo ia le atua e tipi e se ai le la fo ile le fua. O le upu fo ia le atua te wai le la fo ile le ua fua tele. O na winga si la fie le atua le la le ua tele au na fua e il teime e ngau fa fua se ia ilalo. E manu la le atua le fai fatuanga le talana ile videmoni. E manu ile la. E mana o toi fua ma a chili mai ona tipi lea. Lomu e sili ele teu tipi fa pupu ngai lole ngau fa fua se ilalo lea nga umalava. So sometimes the word of God will prune your life and my life and our calling.
E taimi ua whaonga, ua mānai ali whaonga ina oe. Awale ingalo iaile, there's always pride comes ele o oe le o aufo le a le mai le al ti Apollo. So the word of God will discipline us, but we need to humble ourselves, be still, and know that God is with you. And that's how God is. And this is the word of God for us. Langona le manuia foi loto ia batato umo lava le fapea e te langona lava oe tu samale te tala tu lo filanga lo polo loto ile nganga pa ia au la unga le upo le atua le fa unga le au ona le atua na foi le fa unga le atua ya te oe te fa fonga ma u fa longo ai. And then we surrender all to Jesus. We have to humble ourselves. It time na o fa to fa o lai Taimi uma e whaile wala au tele wa aia nga tangata o te maho e ifo itala pi ele o tala e whaime tangata pa ale ngā ruenga lea ti Apollo e aru so o le wala au usa ngā ua e mawhau whau itala tangata ai o lou lava loto anga i lea tua e ki sau wai i le ona o le whaife au po o tangata ia but it's you and God. God knows your heart. God knows your heart. You want to change your life. Ke mga tu le kapaa, ku le lotoita, tu le loto fa mangalo. Only God knows your heart. O le wala au le tae au le nei. A yese mea o e manda o suilo, you cannot change your life. I can't change my life. But I had to surrender myself to God. God knows my heart. He knows what needs to be changed in my life. E te saula I le wala au, ele ona ole whaiwhiaule na la unga po la whaipese foi, but it's between you and God. La unga po la whaiwhiau ia, but it's God knows what needs to be changed in your heart. So the time here, when you receive Jesus in your life, you are so hungry and you are thirsty for the word of God. Ina ia mo earlier lofa le file mu ma le loto fa mangalo. Le fai meltala tuspai ia oto bai oto o le masimba o le lalulangi oto o le malama lama o le lalulangi o le atale mai o le masimba ya le atale malama lama really it's Jesus in you e le loto mawalalo e le anga malu a la tula I lo mai le lalulangi le mea na tonu ya ti o. And then when you speak and witness, moli mau, te ilo e loa mai tangata la, le masimba o le masimba, ia pole maala amale tala no ai. E alanga suru masimba le tu oito no fangu masimba. E lulu fo le masimba le taimi mana mi ai. Ale sulu atu le malama, le ale malama tonu yati oe, pe ia le talafo le vine fai mai, e fua mai, ngai kuse kalatia, mai o fua le anganga, o le alofa, o le whamaoni, o le whamangalo, oli, mea nā lai mana o mia le lalulangi. Mana o mia tangata le, they are looking for that one. Pa o oe mahau, maa neia le talale, pe mai ua sila atu Yesu le motu o tangata. Sila ona I loa e o mai, la e sila fia Yesu le mea lai loto tangata fai mai, wa fia ai, wa whaanoa noa, wa le tau a loa e tangata. O na a o le Yesu lo na au so I mea ia. Pia le tae au nei,
sila ma Yesu ia te o ia te se tulo le ala wala ungal fai fe au to e fa manatu ma ia te o e tatou sulu atu le malama o ke riso te tonu ia te tatou fa fe ina ua surrender all to Jesus fai tatou tula i me nei tai au. Hallelujah. Chele fa tu o te sau a e sili lo va tau ana watu a oia i le va o e ma le ga pa yo le atu le chao le la au sul pese yo le val au le motato la le ni na ya ti oi fa inta talo la fa inga ruenga but really Jesus wants to see your heart. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lea le mea nei te mana o sui lau savalinga a wai wha vai te mana o mea le wha marusia oe na o Yesu lava na te wha marusia oe lau savalinga i te le fefe i fo te le mala ai ai te le wava ai ai fo i leisi te le tustusi lima ai a te la mona le leo mo te fonga le anga ia ia te oe tu se lau savalinga i le asa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fasino mai awai mai fatonu mai lo matai o yate oi lo fa moi moi lo fina ngalo ia o fai lo fina ngalo ia o fai liu alo mai o fofonga Yehova o sapaota ilau awana salamo Simai o te mawhaia I lo whata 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 simai o te mawhaia Whasima mai awai mai whatonu mai oe Lo matai o ia te oe lo wha moe moe Whasima mai awai
mo le fai fiau fa le tua mai talo mo la tau ke lo lu mai nei au tu pe le va noa a fa le wa i lu mai nei tala tu lo loto a woni fa la lave me lo ma fa o le te tu le mamadu o le tua hallelujah lo fa mai le tua ya ti oi lo savalinga a woni fa tau wa ya ti oi hallelujah he loves you hallelujah you knows what need to be changed in your hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tala tu lo loto ile tua fa fo na tu la mai na. Tala tu lo loto ile tua ta hao le nei. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Afai foi wa olo e tono le malu nei a tele Italia Yesu ke receive mali mafaula. Receiving Jesus in your life, you have to surrender all to Jesus. Olau savalinga na tala tu lo loto ile atua afai te mana Italia Yesu ke receive ave mali mafaula ya ona e. Saule olau filinga oe ke te ola ai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Awa telu ese malimamadu ole atua. Ete le to ima ole taimi le pa umatu neile soundinga. Pete manatu foi wa umi. Ete le to ima ole abanole. Thank you, Lord. Hallelujah. Manao ina ia. Ma Yesu i oto wo ia fua mai a tili. Fua tili mai, longa winga i fua tili mai ona ua tātou pipi a Yesu. Don't disconnect yourself from Jesus. You have to build that relationship with Him.
Ia, te talo mai mo le tua fina le a Serafina le ua whailana whiwhilinga te lia Yesu ke riso e ve malima whaola. O le atua, God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him will not perish but have eternal life. Mai awa ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi ai tātou. Mai ua foa ina mai ai, a foa ai mai. You didn't pay any fees or anything. A foa ai mai. Mai ina ia le whano se tasi e whaatua-tua. E whaatua-tua i le atua ona ua iloa le leile Yesu ke riso lea. O Yesu da baliu, na toe tū mai, e toe sau. E watulana i kālesia. Te la whaile te talo le whaolotanga whate tai mai a. Pāwhitai Yesu e te alofa i a te au. Wa i wheta lai lo uloto le nei asu. Ma ua oula ngona ina. Wa ole tangata angasala. Yesu whamangalo mai au. O ilo le mana lo toto. Whamangalo, whamama, whapaiaina iau. Yesu ke riso. A fio mai o i tutonu i lo uloto. Nofo tu mau i tutonu i a te au. A vea o e maali ba whaola i lo uolanga. A vea matupu i lo uolanga. Vi ia o Yesu. Pāwhitai Yesu. Na ua e talia au. A vea o le awhawhine i ati oe. Thank you, Jesus. Pāwhitai Yesu. Mo le ola fo. Amene, amene. Pāwhitai te maa. Pinatulo wa fine le nei tai au. It's not an accident because you'll always be with us and this is your will. It's for everyone to be born again and receive Jesus as a personal Savior in their life because He is the only way, the truth and life, and no one goes to the Father but through you, Jesus. Pāwhitai Yesu, pāwhitai ganga pa ia, talo ganga pa ia, i nei whapena na whaailoa ia te ia, ma whamanatu ia te ia, lo lava filangalo alofa ia whamanuia lo a fine nei aso ufitia o ia lo toto Yesu ke riso ma ia avea o ia o le masima ma le malamalama ina ia iloa le lalulangi o e ke riso te tonu ia teia ma lato vivi ia tua ia te oe whaafitai Yesu whamanuia ia teia nei aso. Thank you, Jesus. O le swafa Yesu. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Mai sa pati mo Yesu nei tai au. Hallelujah. Ya, lele ya filono fuanga. Ya fa fo ya tula vi inga mal fa tai le tula na upu. Ya male so solma ya ti oe. Ile tai au. So before ansuma vivi, ole samai mamoe, ole manu
Mātou te whaafitai lo ngalua mai le nei aso mo I mātou. Whafo I atua I le vi inga o le whaafitai a te oe. Tuina atu lo nu ue o ma le manuia. Mātou wo fo I le nei afi ma le nei aso lo mātou watua. O lo wanga le lei. Pui pui au tangata yala uma. Mātou ia lo mātou watua le toi fo I atu. Maise le nei mai aso le savalinga. Tai na mai foi o mātou mātua ia dan mamam se taimi le nei vai aso. Nisi lau whainga aluenga o lo wainga. No whape nao na I Samoa. Au le nei tai au ma le nei aso. Tu mau le vi inga ia te oe. Ona o lo suafa Yesu wa mātou te talo atu ai. Amene, amene. Tātou walala mai lalo whaaftai. Ia, tu ina atu sunga il whailu tus. Ia mo tātou folfolanga. Solo se taimi ya te itaua